Nos ta kontentu. Nos ta sumamente kontentu. Naturalmente ainda nos no a kaba di konta tur e buzonnan ku nos a risibí, pero e akohida i e historianan ku bo ta tende terwijl ku bo ta pafó kolektando ta kosnan positivo. Hendenan ta sumamente kontentu i gradesido i nos no por ta mas gradesido na e donashonnan ku nos a risibí. Nos maske ku nos mes tabatin un krísis meimei dje pandemia kaminda nos a pèrdè nos edifisio, e no a kita nos di sigui tei kla pará pa yuda komunidat. Ta esei tambe tabata e feedback ku nos ta risibí tambe di pueblo ku e e bosan ta tei ora nos ta ta den doló òf ora nos ta tin mester, sin duda bosan ta tei komo kuerpo boluntario, dus sin sin niun fondo, sin nada, sin un kas. Pero nos mes a sali duna un man i esei ta e satisfakshon ku bo ta risibí i e danki ku bo ta haña, e no tin preis mará den esei. Dus p'esei nos ta hasié, p'esei nos ta un organisashon serio tambe i nos ta sumamente gradisido. Masha masha danki, ku esaki mi ke gradisí pueblo di Kòrsou p'e konfiansa den Krus Kòrá i di kurason un danki na tur e donashonnan ku nos a risibí den tur forma, den tur manera. Sigur sigur pueblo por konta ku nos i e ta bai pa un bon kousa.